'S e Latha Martin Luther King a th' ann an-diugh, is leis a sin, seo agaibh còig criomagan mu dheidhinn. Aig àireamh a còig. Rugadh Martin Luther King air a' 5mh latha den Fhaoilleach 1921 ann an Atlanta ann an Ameireagaidh. Aig àireamh a ceithir, fhad 's a bha Martin Luther King a' fàs suas, cha robh beatha fhurasta aig Afraganaich Ameireaganach idir. Is iad air an sgaradh bho dhaoine eile ann an iomadh dòigh, rud nach robh cothromach no ceart. Aig àireamh a trì, bha Martin Luther King gu mòr an sàs ann an iomairt nan còraichean catharra, no an Civil Rights Movement, a' strì airson còraichean catharra dha daoine dubha. Aig àireamh a dhà, ann an 1963, thug Martin Luther King seachad aon de na h-òraidean as ainmeile a th' ann. 'S dòcha gum bi sibh eòlach air a' chiad fhaclan, "I have a dream." Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, ann an 1964 bhuannaich Martin Luther King an duais Nobel airson sìth, ach dìreach ceithir bliadhna às dèidh sin, chaidh a mhurt airson a chuid bheachdan. Sin agaibh ma-thà Latha Martin Luther King, agus seo agaibh an-dràsta Port Pàipeir.